I wouldn't agree, James, with the word uh, inevitable. Uh, it isn't bound to be the case, but it can't be ruled out that it would be the case either. But it's in our own hands. Uh, nobody is making this happen other than the things that we ourselves do. And if we do the things that we have been talking about ever since the lockdown period, then we can still have a pathway through to Christmas. Uh, if people react to the end of the fire break as though coronavirus was over, uh, and that there's nothing more we need to do, then it's very likely indeed that we will see coronavirus come flooding back into our communities, and then we will be faced with another series of difficult decisions. But that's why my message today to people is, that doesn't have to happen, and the way to avoid it happening, is by doing the simple things that we've talked about so often avoiding human contact where you can only travelling when you need to working from home when you can all of those things will make a genuine difference and if we do that we can still build on what we've achieved together in the firebrick period uh if we don't do that then coronavirus will be on the rise again and we'll be back into the position that we faced in the middle of October